jiwa dan segenap minda kita. Haleluya. Mari kita siapkan hati untuk masuk lebih dalam kepada hadirat-Nya. Sebelum itu kita akan berdoa, dan saya mendorong semua yang tahu doa Bapa kami ini untuk menaikkannya bersama-sama. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Thank you, Jesus.
Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan. Bersyukurlah hari ini kita dapat beribadah kepada Tuhan di dalam rumah, di tempat kerja, di mana kamu berada. Kami tetap bersyukur untuk peluang ini beribadah bersama-sama. Tajuk khotbah hari ini diambil dari Yosua pasal 24 ayat 1 hingga 15. Dan tajuk khotbah adalah pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Nasihat dan kata-kata terakhir Yosua kepada suku Israel sebelum dia mati. Maka Yosua umurnya sekarang sudah 110 tahun. Dia sudah hidup menikmati tanah perjanjian Tuhan, ya. Dan sekarang dia sebelum mati dia pesan dan mengingatkan suku Israel atau Bani Israel tentang kebaikan Tuhan dan tanggungjawab mereka waktu mereka di tanah perjanjian, dan jika mereka ingin terus hidup di dalam tanah perjanjian dan diberkati Tuhan. Mari kita baca dari ayat 1 hingga 15. Kemudian Yosua mengkumpulkan semua suku orang Israel di Sikem. Dipanggilnya para tua-tua orang Israel, para kepalanya, para hakimnya, dan para pengatur pasukannya. Lalu mereka berdiri di hadapan Allah. Berkata Yosua kepada seluruh bangsa itu, beginilah firman Tuhan Allah Israel. Dahulu kala di seberang sungai Efrat, di situlah diam nenek moyangmu, yakni Terah, ayah Abraham dan ayah Nahor, dan mereka beribadah kepada Allah lain. Tetapi aku mengambil Abraham, bapamu itu, dari seberang sungai Efrat dan menyuruh dia menjelajahi seluruh tanah Kanaan. Aku membuat banyak keturunannya dan memberikan Ishak kepadanya. Kepada Ishak ku berikan Yakub dan Esau. Kepada Esau ku berikan pergunungan Seir menjadi miliknya, sedang Yakub serta anak-anaknya pergi ke Mesir. Lalu aku mengutus Musa serta Harun dan menulahi Mesir seperti yang ku lakukan di tengah-tengah mereka. Kemudian aku membawa kamu keluar dari Mesir. Setelah aku membawa nenek moyangmu keluar dari Mesir dan kamu sampai ke laut, lalu orang Mesir mengejar nenek moyangmu dengan kereta dan orang berkuda ke laut Teberau. Sebab itu berteriak-teriaklah mereka kepada Tuhan, maka diadakannya gelap antaramu dan orang Mesir itu, dan datangnya air laut atas mereka sehingga mereka diliputi. Dan matamu sendiri telah melihat apa yang ku lakukan terhadap Mesir. Sesudah itu lama kamu diam di padang gurun. Aku membawa kamu ke negeri orang Amori yang diam di seberang sungai Yordan. Dan ketika mereka berperang melawan kamu, mereka kuserahkan ke dalam tanganmu, sehingga kamu menduduki negerinya, sedang mereka kupunahkan dari depan kamu. Ketika itu Balak bin Zippor, raja Moab, bangkit berperang melawan orang Israel. Disuruhnya memanggil Bileam bin Beor untuk mengkutuki kamu. Tetapi aku tidak mau mendengar Bileam, sehingga ia pun memberkati kamu. Demikian aku melepaskan kamu dari tangannya. Setelah kamu menyeberangi sungai Yordan dan sampai ke Yeriko, berperanglah
melawan kamu warga-warga kota Jericho, orang Amori, orang Feris, orang Kanaan, orang Het, orang Gergasi, orang Hewi, dan orang Yebus. Tetapi mereka itu kuserahkan ke dalam tanganmu. Kemudian aku melepaskan tabunan mendahului kamu, dan binatang-binatang ini menghalau mereka dari depanmu. Seperti kedua raja orang Amori itu, sesungguhnya bukan oleh pedangmu dan bukan pula oleh panahmu. Demikianlah kuberikan kepadamu negeri yang kamu peroleh tanpa bersusah-susah, dan kota-kota yang tidak kamu dirikan, tetapi kamulah yang diam di dalamnya, juga kebun-kebun anggur dan kebun-kebun zaitun yang tidak kamu tanami, kamulah yang makan hasilnya. Oleh sebab itu, takutlah akan Tuhan dan beribadahlah kepadanya dengan tulus, ikhlas dan setia. Jauhkanlah Allah yang kepadanya nenek moyangmu telah beribadah di seberang sungai Efrat dan di Mesir, dan beribadahlah kepada Tuhan. Dan ayat 15, tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan, pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Allah yang kepadanya nenek moyangmu beribadah di seberang sungai Efrat, atau Allah orang Amori yang negerinya kamu diami ini. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Jadi, tajuk untuk khotbah adalah pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Kita harus melihat kembali apa yang Yosua memberitahu kepada orang suku Israel. Mereka sekarang sudah berpuluh tahun, saya percaya, ada di dalam tanah perjanjian, dan mereka telah menikmati kebaikan Tuhan. Mereka telah menyaksikan kedahsyatan Tuhan sewaktu mereka keluar dari Mesir, dan mereka adalah saksi mata, termasuk Yosua adalah saksi mata. Dan supaya mereka tidak lupa, maka Yosua mengingatkan sekali lagi, seperti Musa juga mengingati orang Israel, dan menulis Torah itu adalah buku hukum atau undang-undang Tuhan, yaitu hukum Tuhan kepada orang Israel. Bila orang Israel, walaupun mereka adalah pilihan Tuhan sendiri, pilihan Tuhan yang dikasihi, tetapi jika mereka berdosa, mereka tetap akan menerima hukum yang dahsyat daripada Tuhan. Jadi kita lihat ya, sedikit tentang tanah perjanjian. Tanah perjanjian itu adalah tempat di mana berkat Tuhan akan berlimpah-limpah. Mereka akan hidup dalam damai sejahtera tanpa musuh yang akan mengancam mereka atau menakluki mereka. Setiap serangan musuh akan dipatahkan oleh Tuhan. Maka di tanah perjanjian, di situ adalah berkat Tuhan, perlindungan Tuhan, damai sejahtera Tuhan. Hari ini walaupun kita tidak berada bersama Bani Israel 3000 lebih tahun dahulu, tetapi melalui Yesus Kristus kita juga telah dibawa masuk ke dalam perjanjian, tanah perjanjian kita. Seperti Musa membawa Bani Israel keluar dari Mesir,
Yesus juga mengeluarkan kita dari Mesir kita. Mesir kita adalah belenggu kepada dosa, iaitu sesiapa yang dosa, upahnya adalah maut. Maka Tuhan Yesus telah mematahkan belenggu dosa dari kita, dan dialah yang membawa kita masuk ke dalam perjanjian Tuhan. Ya, kita sekarang hidup dalam damai sejahtera Tuhan. Kita hidup diberkati Tuhan seperti orang Israel yang menduduk di tanah perjanjian. Untuk kita mengerti tanah perjanjian, mari kita melihat Imamat pasal 20. Imamat pasal 20 ayat 24. Tetapi kepadamu aku telah berfirman, kamulah yang akan menduduki tanah mereka, dan akulah yang akan memberikannya kepadamu menjadi milikmu. Sesuatu negeri yang berlimpah-limpah, suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. Akulah Tuhan Allahmu yang memisahkan kamu dari bangsa-bangsa lain. Inilah keterangan Tuhan kepada Abraham, ya. Tanah perjanjian itu adalah tanah yang dijanjikan Tuhan kepada Abraham. Dan kalau kita lihat ayat ini, tanah ini diberikan. Nombor satu, tanah ini diberikannya bukan milik Abraham atau Bani Israel atau suku Israel. Tuhan akan memberikan tanah ini untuk menjadi milik suku Israel. Satu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. Maka tempat itu bukan tempat padang pasir, tetapi berlimpah-limpah susu. Susu datangnya dari binatang lembu, ya. Susu juga datangnya dari kambing, juga ada susu, ya. Jadi dari binatang. Jika tempat itu penuh dengan binatang, ya. Jadi kalau ada binatang dan madu, kalau ada madu ada pohon-pohon, bunga-bunga, dan tempat itu subur juga, ya. Penuh dengan binatang dan sangat subur. Itulah janji Tuhan. Tanah orang lain akan menjadi milik tanah perjanjian. Akulah Tuhan Allahmu yang memisahkan kamu dari bangsa-bangsa lain. Maksudnya itu waktu itu ada bangsa lain yang menduduki di tempat itu, Tuhan akan memisahkan mereka. Okey. Tanah perjanjian juga adalah tempat atau adalah di mana Tuhan memperolehi kemenangan. Maksud saya di sini, tanah perjanjian ini bukan dimenangi oleh manusia, tetapi dimenangi oleh Tuhan, ya. Nah, kita akan lihat. Mustahil untuk Bani Israel menang perang kerana musuh lebih kuat dari mereka. Tanpa campur Tuhan, Bani Israel atau suku Israel akan dimusnahkan di tempat manapun mereka pergi. Mereka tidak kuat. Di Yosua 23 ayat 3, dan kamu ini telah melihat segala yang dilakukan Tuhan Allahmu kepada semua bangsa di sini demi kamu, sebab Tuhan Allahmu dialah yang telah berperang bagi kamu. Nah, jelas di sini ayat ini memberitahu kepada kita bahawa tanah perjanjian itu dimenangi oleh Tuhan, kerana Tuhan sendiri berperang bagi mereka, bagi pihak mereka. Ayat 5, dan Tuhan Allahmu dialah yang akan mengusir dan menghalau mereka dari depanmu. Tuhan yang mengusir dan menghalau mereka, iaitu orang yang menduduki tanah perjanjian itu. So Tuhan akan menghalau mereka dari depanmu sehingga kamu menduduki negeri mereka, ya.
seperti yang dijanjikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Maka tanah perjanjian dimenangi oleh Tuhan dan diberi kepada umatnya. Serupa juga Yesus, ya, kita juga ada dalam tanah perjanjian kita. Sebab hari ini kehidupan kita hidup dalam kemenangan kerana Yesus Kristus yang telah melakukan perkara yang ajaib, yang luar biasa untuk kita. Mustahil untuk kita melakukan apa yang Yesus telah lakukan. Seperti mengalahkan iblis, mematahkan kuasa iblis yang belenggu manusia. Yesus telah keluarkan kita dari Mesir kita, dari belenggu dosa kita. Ya, dia telah mati dan bangkit, yang itu mustahil untuk kita melakukannya. Kerana Yesus telah mengatasi maut bagi kita, keselamatan kita datangnya dari Tuhan sekarang. Dan terjaminlah keselamatan kita dalam Yesus. Perang yang membawa kita masuk ke dalam kemenangan, itu tanah perjanjian kita sudah berakhir di kayu salib. Kita sekarang ada di dalam satu tanah perjanjian di mana kita diberkati Tuhan kerana Yesus Kristus. Bukan kerana kita memiliki tanah perjanjian kita sendiri. Yesus telah memberi kepada kita supaya kita diberkati. Seperti orang suku Israel, kita lihat Tuhan memberi kepada mereka tanah orang lain itu, bukan dari hasil peperangan mereka. Yang ketiga, kita lihat di tanah perjanjian Tuhan tetap ada pilihan. Maksud saya, walaupun Tuhan telah bawa kita ke dalam tanah perjanjian, seperti kita lihat Bani Israel, mereka telah dibawa masuk ke dalam tanah perjanjian mereka. Mereka sedang hidup damai, aman, ya, dan mereka menikmati hasil tanaman mereka, hasil ternakan mereka, dan mereka hidup sangat, orang katakan bukan miskin, tetapi mungkin mencukupi keperluan kehidupan mereka masing-masing, ya. Tetapi sebagai Tuhan, Dia tidak mengambil free will kita. Kita boleh melakukan apa yang kita melakukan, tetapi Dia bagi kita pilihan dan Dia memberi kita amaran, teguhan supaya kita melakukan yang menyenangkan hatinya, supaya langsung akan terus hidup di dalam tanah perjanjian. Ya. Walaupun kita diselamatkan oleh Tuhan Yesus Kristus, kita menikmati keselamatan, kita nak menikmati berkatnya, ya, damai sejahteranya, sukacitanya, tetapi kita masih boleh pilih untuk membuat dosa, menjauhkan diri kita dari Dia dan menghilangkan keistimewaan yang Dia telah berikan kepada kita. Kita harus berhati-hati apabila kita telah memperolehi janji-janji baik Tuhan. Kita harus mempertahankan apa yang kita telah terima, keistimewaan yang kita terima itu, dengan membuat pilihan yang baik, dengan membuat pilihan yang betul. Kita lihat di ayat 15, tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan,
Pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Di sini Yosua bagi tahu kepada orang Israel, Bani Israel, kamu pilihlah jika kamu ingin memberontak lagi, sebab kamu tidak boleh kata tidak tahu. Musa telah tulis hukumnya dalam batu, ya, untuk mereka mengingatkan amaran Tuhan Yesus, amaran Tuhan kepada mereka. Dan mereka ada pilihan. Seperti Yesus katakan kepada kita juga, barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Jika dia katakan barang siapa memegang perintahku, maksudnya bukan semua orang yang memegang perintahnya, hanya mereka yang pilih untuk memegang perintahnya dan melakukannya, merekalah yang mengasihi dia. Di sinilah kita boleh gagal Tuhan. Maka Yosua juga ingat kepada kita di pasal 23 juga ada mengandungi banyak bicara Yosua kepada suku Israel. Dan saya ambil ayat 6 dari pasal 23. Kuatkanlah benar-benar hatimu dalam memelihara dan melakukan segala yang tertulis dalam kitab hukum Musa, supaya kamu jangan menyimpang ke kanan atau ke kiri. Tengok, di sini Yosua bagi tahu bahawa sudah tertulis dalam kitab hukum Musa, kamu tidak ada alasan tidak tahu lagi. Seperti kita umat yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus memberi kita banyak perintah dan adalah terpulanglah kepada kita untuk memilih untuk mengikuti dan melakukan perintahnya atau tidak. Maka Yosua memberitahu kepada umat Israel dan juga kepada kita, kuatkanlah benar-benar hati kita dalam memelihara dan melakukan segala yang tertulis dalam kitab hukum Musa, Alkitab kita, ya. Kita harus melakukan segala yang tertulis dalam kitab hukum Musa. Bagi kita adalah termasuk perjanjian baru, penutup. Pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Nasihat dari Nabi Yosua, seorang yang adalah saksi mata keajaiban Tuhan, dan dari perjalanan beliau bersama Tuhan, dia memberi kita ayat 14. Oleh sebab itu, takutlah akan Tuhan dan beribadahlah kepadanya dengan tulus ikhlas dan setia. Jauhkanlah Allah yang kepadanya nenek moyangmu telah beribadah di seberang sungai Efrat dan di Mesir, dan beribadahlah kepada Tuhan. Beribadah itu kalau dalam bahasa Inggeris, choose you whom you will serve, but as for me and my house we will serve the Lord. Serving the Lord is melayani Tuhan, ya. Beribadah kepada Tuhan di sini dalam bahasa Inggris adalah melayani Tuhan, to serve the Lord. Takutlah akan Tuhan. Pilihlah yang kita ambil. Pilihan yang kita ambil akan menentukan sama ada kita hidup dalam berkat Tuhan atau di dalam kutuk Tuhan. Beribadah, melayani Tuhan dengan tulus, ikhlas dan setia. Buanglah segala perbuatan yang jijik dan dilarang Tuhan, kerana kamu akan menghadapi kebinasaan dan murka Tuhan. Seperti Yosua, mari kita buat pilihan untuk beribadah kepada Tuhan. Saya akan tutup dengan ayat ke-15. Tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan, pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah.
Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Mari sama-sama beristiharkan ayat ini, ikuti apa yang saya katakan sekali lagi. Tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan, pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan kerana telah membawa kami masuk ke dalam tanah perjanjian kami melalui Yesus Kristus dan kerjanya di atas kayu salib. Kami tahu sekarang kami berada di tanah perjanjian. Di tanah perjanjian itu adalah bukan usaha kami, tetapi yang diberi dari Tuhan, yaitu adalah anugerah dari Tuhan bagi kami. Dan kami ucap terima kasih Tuhan, dan memberkati mereka yang masih belum bertobat dan yang telah meninggalkan jalan dan telah mengambil jalan yang tidak dibenarkan Engkau. Tuhan, menguatkan iman setiap umat-Mu. Tuhan, tolong menolong mereka supaya mereka dapat diberkati Tuhan. Kami serahkan ibadah kami dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin.